Tes. Tes, tes. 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 Salum orasma dihita dengan saporsion nadong dibagas joron saksongoni nang dibagas nabe nama dohoti partangata di Bornginon tong taparadima roha do pikirata dinalau mamuji pasangapon goarni tuhata martang yang be mahita. Amin. Mari kita sian ed nomor 522 ayat sada. Amin. Haleluya. Amin.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Go asini rohani Jahobado tanoon. Marhite-hite hata ni Jahobado menjadi aka langit. Marulup-ulup mahamu ale aka partigor. Mangasahon Jahoba talup do marede akana ujur maroha. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha nasumurung. Diduk hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Say parohai mahami asa uduk hami tulomo niroham jalahot hami diha porsion nature asa toktong makirim diha heheon dohot dia sangapon sugut silinomu tu akana porsia diho. Amin. Epistel di partangata di Bornginon ima nenet sian pesalmen 106 ayat sada saat di ayat 5 tajahama margati soring. Haleluya, madok mauliate mahamu di Jahuba. Aina basa do ibana airo di saliling-liling nado asini rohanai. Tungi sematu mangkatahon akahabugon ni Jehova. Patubegehon garuda isunena. Martuama akana mangarduti uhum na toktong patupahon hati goran. Saingot maahu ale Jehova. Ombar tu halolong ni bangso. Saitikit maahu mahiti-hiti kadromi. Asa upai daida ado haron ni akana pinilitmu. Asa uhalason halalas ni roha di bangsomi mamuji-muji rap dohot partohapanmi ido saatna martuado akan atu mangihon hatani dibata jalano piopsa. Amin. Asinirohama dihamu dohot dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Oras madihita hatani tuhata ujahan jamita di pertangiangata Bornginon ima natar surat diulaon ni apostel bidutulu ayat 12 rodi ayat 10 sia. Ulaon ni apostel bidutulu ayat 12 rodi ayat 10 sia tajahama marsikap soring sokonom mahatana. Alai marnidai si Petrus
ninnama madok na toropi hamu hala Israel puasa longang roha muda muna midaon puasa hami diberengi hamu songon hira gogonami sadiri manang hadalaton nami mabahen merdalan halakon Nani pasangat debatado si Abraham, si Isak Lot, si Jacob, debata ni amat na ilo Jesus na posonay, na pinasahan jalan na sa sundaman ni Julo ni Silatus na madlok na paulahon ibanan yan. alai di suadohon hamudo nabadia jala partigori dipangido hamudo lehonon tuhamu pamununay Alay di pusaha mudo pagkuling di panguluan, lima dipakehe debata siya na mate, hami doa kasi tindangin ni asa ala ni hapursiao di guarnado di pergogoi guarna halakon na diida jala natinad damunak gabe silehon hapursiaon nasian tuhanido hahisaron tuibana di jolomuna saluhutna Omre, kamu ngaliak kadungan, kunilala namun aku boto do kamu, bahin na diuraun kamuing, songoni do nang aka situa guna. alai dipasau debatado disi na pinabuana hian marhiti-hiti hata ni saluhudna panurirang madok si taon na bernit do anggo Kristusna atong pauba jala paulahuma ruamuna asa tersesa dosamuna ora nido sah ni turpukta kadongan na nihaulongan ni tuhata di bagasan partangyangata borginon ima sada hata di debata na manugihon hita asa mangulu di naulo paubahon roha asa sahat hasasani dosa di tonga-tonga ni mauluta na parjolo berengot tama siya turpukta ala naung saur tod di purbadia tu saluhudna aka sesean ni Tuhan Yesus gabi marbarita nauli nasida soala ni habadiaona soala ni goguna doho soala ni parbinotoana na parjolo berengotta siani ima adong di pasahat Tuhani tu akka na porsea sada ima ulaon na badia maneng boy didokon sada warisan untuk orang-orang yang percaya kepada Kristus yaitu hidup di dalam kasih hidup di bagasan na makaholongi. Jadi sada warisan manang silehon-lehon di debata ima asa mangulu zolmai di namangulahon holong ni roha namangulahon mengasihi atau kasih kepada orang lain jana ido na niulahon ni aka apostel di bagasan turpukta dung mulaulaon na sida dihabadiaon di debata imanaulo porsea di pauba rohana gabi saur matod di porbadia tunasida jala mangula manasida di bagasan na makaholongi di bagasan na mengasihi
jala ido na tersurat di turbukto maido na king alai marnidai si Petrus ninna mamadok na toropi hamu hala Israel buasa longang rohamuna midaon buasa hami dibereng hamu songon nahira gogonami sadiri maneng hadalatan nami nabahin merdalan halahon tabiring masada parngoluan ni aka apostel di bagasan turpukta ima na mangolu di bagasan na makaholongi na di bagasan na ulo na sida mamaritahon barita nauli so unang gabi na sida diargaho di baritahon na sida barita nauli dang gabi tu diri na sida dang gabi tu sada jabatan maneng sada penghormatan tu nasida dagudang dosongoni nama baritahon barita naulion di baritahon hatani debata alai gabe ibana do na di batibbo gabe imana do di papuji-puji maneng taulahon hatani debata tababaritahon tuak kadongata alai gabe di pudini ayalana hubaritahon do hatani tuani iban namu baibana inna jadi gabe dirina dipuji gabe ngoluna pribadina naubalga sia debata dangolo si Petrus do akadongan nai songoni nang pehboy di pamalum nasida ima napakpang di bagasa turpukta alai dang gabe diahut nasida agogo oni gabe tudirina dang diahut nasida ima napinatupanai gabe tudirina alai diduk nasida di bagasa turpukon dang sian hami unang hami berengi hamu unang herak kamu mamereng hami adang gogo nami patu pahoni dang hadaulatun nami ninna ibana jadi melakukan hal yang baik melakukan memeritahon barita nauli dang asa gabe muba penilan ni halak tu dirina alanya samar sangap do debata imana king na niulahon ni apostel Petrus doho akka sesian na asing di bagasan turpukton ima nama kaholongi jolma dohot nama kaholongi debata perubahan diri na palua diri nahian si Petrus ima na sukundai edongan na doho daong persuada ibana tuduhani asa malua dirina no aing daong be dang songoni be ibana dung saur to di perbadia tu ibana nunga muba be rohana nunga mulak be tu debata jalan nunga sesa be dosana dang mabiar be ibana mate dang mabiar be ibana ima akka hahulomon di tonga-tonga di hasianganon nunga rani ibana madokon nasian anak ni jolmai doi nasian Tuhan Yesus doi molo malum pe jolmaon noaing utang yakon hami molo malum pe jolmaon na pakpangon noaing na di jolomunaon hubain hami nasian gogo ni Tuhan Yesus doi dohot nasian hadaulaton na doi jadi dang margogo ibana patupahoni dang mardaulat ibana padirihoni anggong so pinarguguan ni Tuhan Yesus Kristus ima sada kesaksian ni apostel di bagasan turpukta semua yang terjadi di dalam hidupnya
Itu hanya kehendak Tuhan Yesus. Dangadong perguluan ni iba nabi naso di bagasan Kristus. Jaladang mabiar be iba na haguan hosa na king. Ala nunga porsia iba na molotumpe ala na mamaritahon manakatidangkon Tuhan Yesus Kristus. Aguan hosa au madok mauliati na mau. Nunga i di bagasan rohani akka apostoli. Jadi bagasan trupukta di paingok mahita muse. Unang mabiar hita makatahon natikos. Unang mabiar hita mangulahon ima ulaon parsuruon ni Tuhan tayo. Ditonga-tonga ni ngoluta. Unang mabiar hita nang mabudahoni tuangka naso manada Kristus dope. Aido di bagasan trupuk taon Apostol Petrus marjamita di jolo ni akka naso makaporsiai Yesus imahalak Jahudi. Ido bahen didokon apostoli na dipasangap debata ni si Abraham do, si Ishak do, si Jacob debata ni amataido Jesus na posonay. Ipaingok mamuse anggo hamu na binuam muna ibana tusilatus. Jala na dihalomohon hamu ima haluaw ni pamunu ima si Barabas. Dihaolongin na sida pamudu. Balik di ulahod na sida ima tungolu ni Jesus Kristus. Awe partugi partigor alai di pamate na sida. Beringot tamadisi keberanian di Apostol Petrus lau memberitahui nangpe ikut terancam nyawa, terancam ngoluna, terancam hadir yon. Alaidang mabiyar ibana mabaritahoni. Alani idong di bagasan tikyon, di jamiton, di pasak matuhita. Mari beritakan iman secara murni. Unang satonga-satonga. Beritahom mahatan di bata doho murni nasian Tuhani. Jala dihangoluhon. Hati dakoma ima haluaon na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Ay marhiti-hiti na hehe ibana siyan namate. Gebi malua hita akka namardosa. Na maging musi di bagasan trupukta di paingot hita oran huwaso ni Tuhan Yesus Kristus do naboy pamalumhon rohani jolma. Oran huwaso ni Tuhan Yesus Kristus do naboy pamalupon sahih ni jolma. Sahita pergumulata dangadong naasi melalui tangnya kon halape ala ni huwaso ni Yesus. Dangala ni huwaso ni sipartangyangi, dangala ni gogo ni sipartangyangi, alay ala ni hagugo ni Tuhan tayo ima Tuhan Yesus Kristus. Namangi mo siya trupukta berengota disi ditugihon hita asa ganupari tahatidakkon Yesus di bagasang nguluta. Asa ganupari hita maka tidangkon haluaon na pinatupani Tuhan Yesus tuhita. Tabaritahon ni tuangka natoro. Tabaritahon ni ditonga-tonga ni keluarga. Tabaritahon ni nang ditonga-tonga ni akka ulauta. Dan cukup holan tudirita alay ikon bersaksi do hita taringot tu Tuhan Yesus di ngolutau. Asang giat gabi aka perbarita nauli hita. Jadi dang hola cukup
di tonga-tonga ni naholam kubotosa hata ni debata alai ko saha do ibana na bersaksi taringon tu haluaon na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Na mangiyo mo siya trupukta di paingot hita asa ganupari hita paubahon roha. Ganup tiki hita paubahon roha. Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna. Dapatanna paulak rohata tu debata. Ala rohatai nasiat debata. Gabi tapaulah itu debata. Jala gabi marroha roha di debata mahita di bagasang mulutta. Maka tidakon hatana na king na tapabuay. Jadi ganup tiki do hita paubah roha. Ganup ari hita berubah ima di rohata. Ganup tiki do hita merdosa. Ganup ari do hita ulu de marabu tuha holomon. Alai ganup tiki mahita nang paubah rohata maradupon ibana. Turpuk taon paingoton hita asa mergugu mahita maka tidakon haluaon nasian Tuhata Yesus Kristus di bagasan ngolutta si ganupari bersaksi maka tidakoni di tonga-tonga ni akka parsoryota nang di tonga-tonga ni akka hamaulon na taadopi maneng namar sahit pehita maneng namoru pe barutungata totong do Tuhan Yesus baritahon opta maneng naikon gabe mago pe hosata ikot ganupari do hita ganum tiki do hita nang mabaritahon haluauni ido naulo paubah roha di bagasan Tuhani jala marhite-hite na paubah rohai sesama dosatta saluhutna badiama hita diadupan ni debata. Amin. Martangi yang mahita. Ali Jahuba debata nami na marhabangsa di Banua Gijang. Ubegi hamido hatam di bagasa tikyon imalit Tuhan sian panidangion ni aga apostel ima aga sesian ni Tuhan Yesus Kristus di namarjamita aposteli adong malum namar sahid napakpang sian hatutubuna jalan marhitima diberitahon aposteli hagugoon ni Tuhan Yesus Kristus laho pamalupon akka namar sahid marhiti-hiti akka na porsea marhiti-hiti hatami di paingo dohami tu hamamate ni anak dohot hahehion na jala ima nagabi hati dakonon nami di tonga-tonga ni ngolu nami dang holan marhiti-hiti hata nami pabotohon naung mate jala hehe Kristus tumobus dosa alai terhida ma sian ngolu nami akka naung sinesam dosa nami mangulu di bagasan hati goran dohot habadiau ido akan nama katidakon hima haluauni Tuhan Jehovah debata amanami ala tusido hami di Jeho leo madihami hasasad ni dosa dinaung muba rohanami sian naso porsea gabe porsea asa anggiat oleh Tuhan margogo hami
mangulahon hatam nabadiyai. Tuan Jehovah Debata amanami nagugu jalan namar huaso doho dison hami rong tuadupam asa pamalum marwas ni huriam namar sahid pagomos ma rohani ruas ni huriam na mengadupi pergumulan di bagasan ngodu. Apehom matangamu nabadiyai tu saluhudna habi ruas ni huriabi dina mangula ulaon nami namaragami patetekon ma nang pasupasum marhite-hite ulaon nabi asang giat boy paheon ni ruas ni huriami mamaritahon barita nauli nang pasangapon guarmo nabadiyai leho mabisuk di saluhudna anak ni ruas ni huriam na memet saharo di nama gudang na di bagasan parsikolaan maneng pendidikan dope asa marbisuki Tuhan pada laton ngoluna hobartu lomo ni roham jala marbisuki mama ketikina marsiajar di akka parsikolaan nabi ai ido nang lomo ni roham Tuan Jehovah Debata amanami martangiang ham di ruas ni huriam Himaletuan akayanakon ni ruas ni huriam nadau di tano parserakan ni Tuan Jehovah ajar-ajar manasida mangihuton aka norma-norma ni nabui bakyon nasida le Tuhan di aka paradaton asa dilulu nasida pemilina di aka parserakan nai sanggia le Tuhan marbisuk nasida nang laho marpungu di tonga-tonga ni bagas corom nang luas nasida lupa maneng tersulantit sian dalammu na tiuri jalan alus male Tuhan akana pinarsita ni rohana sida dia kaulaon dia kapar rumah tanggao asanggia le Tuhan malas roha nasida jala olo-polo mai di saluhud na akana toras na adong di utanamion ima di Pontianakot asimaroham Tuhan di masa noaing pandemi tuo pasat kami ima ruas ni huriam asa pargogoy hami mangalo panahiti molo nunga adong nahona vaksin pargogoy male Tuhan ubati asa boy manaparhon akasait siya tonga-tonga ni pamatak molo adong nape ruas ni huriam aka nahona nasohona pasi dobe paradi male Tuhani marhiti-hiti akana posom ima akabangkong gobi asanggia radi gabi tubuh mahamalumon alani pasu-pasum perbusuki manang akka tim medis manang nadidia be maringanan samar bisuk nasida laho patupahon pangobation simarwa malija huba marmulia maho marhiti Yesus Kristus Tuhan nami tangihom matangiang nami amin maredehita
mahita ale amanami na di Banua Gicang madok mau lihat hami dia palatikio Tuhan nabasa tujulom di siala pangaramotionmu di hami ganuk marsada-sada amang bui hami marpungu di bagas munabadiaon mamuji mamuliahon goarmu dohot mabege sebagian sian firmanmi mau lihat mamang bui hami di bagasan hasehaton dia palatikion nungahu bege hami amang sebagian siap firmanmi saya jari mahami ganuk marsada-sada parbisuki hami Tuhan asaboi ulahu kami sesuai dohot hatami asaboi hami marsiha holongan di antara hami sada ganuk nasada dohot na asing asaboi hami menjalankan sude aha nani ingin ton ni rohamu ali Tuhan asa anggia boi hami mardame sonang di ngolunamion marsaor di antara hami sesama hami baik di rumah tangga nami masing-masing baik di luar atau di tetangga kami masing-masing manang di perkarijuan nami dan bahkan di dalam masyarakat da Tuhan nabasa Bapa madok mau lihat gudang dohami tong tujulomu ala boy dope hami dohon akaya nakon nami manang na di dia pinasidan waing Tuhan diramoti ho hami ganuk marsada-sada say parbisuki matong akaya nakon nami amang nabasa manang na di dia pinasida molo nakarejo parbisuki manasida di perkarijuanna molo na marsikola ajari manasida di persikolaanna molo na masa pertumbuhan dope amang saya ramoti lian hasehaton dalam pertumbuhan mereka masing-masing asa anggiat boy hami Tuhan boy berbahagia sesama hami di dia pehami maringanan dohot di dia piakaya nakon nami iganuk marsada-sada dang lupa hami Tuhan tong pasahaton akana tua-tua nami manang di dia pena tua-tua nami Tuhan nabasa ramoti maganuk marsada-sada na di dandau manang na di najono martangi yang dope hami Tuhan tujulom ima mabuan sude ruas nihuriam na adong dohok di bagasmon di saaton Tuhan ramoti mahami padau parmara dok parsahito sian hami ganuk marsada-sada suak songoni ma Tuhan nasoboi dohot dia palatikion ramoti mamanang na di dia penasida ganuk say padau matong akka parmara adok parsahiton Tuhan nabasa di botoho do Tuhan hana masa di luak portibion tarlumobi di negara namion Tuhan di botoho do siapa motoamu doi pandemi Tuhan hubuak kami matujulom salpuhom mai Tuhan siang ulu namion asaboi hami beraktivitas maka rejoi karejo nami songon sedia kala Tuhan boi hami berkunjung di antara hami sesama hami tanpa harus ada aturan-aturan yang sangat ketat songon saunarion alai Tuhan saluhu nai hupasatami matujulom hodo botoan aha nau porlu di ngulu namiot Tuhan sude nai hupasatami matujulom leho manau dengga di hami ganup marsada-sada jala pargogoi matuhan aka para medis namar tugas manang nadi dia penasida melayani masyarakat Tuhan lehan hasehaton dohot hagogoon lehan di keluarga nasida tong aka hasehaton asa boy fokus nasida dalam makarijoi akka perkarijuanna songoni manang Tuhan dohot negara namion pemimpin negara namion mulai dari pemimpinna siatoru sahatu gijang Tuhan pargogoi parbisuki asa boy nasida memimpin secara bijak dan adil asa boy hami sude masyarakat na Tuhan hidup damai sejahtera dan jala boy hami sude bersukacita Tuhan Tuhan nabasa songoni dotong pangulani huria nami Tuhan dang lupa hami pasahato tujulom mulai sian amang situa inang situa songoni nang amang pendeta dohok keluarga masing-masing kupasahatami tujulom Tuhan ramoti maganuk marsada-sada tong kapangulani huria nami asa anggiat boy nasida totong
di bagasan hasehaton pargogoi doho mangulahon aka ulaon na tarlumo bima na majalaton aka tugas naung nilehon mutu nasida ganup marsada-sada Tuhan tunggodang do aka pangulaon nami na hurang lobi di julom na sengaja do naso sengaja hami Tuhan dia palatikio Tuhan di bagas munabadion ho pasahatami may saluhuk na tujulom tolong Tuhan saya sama sudah perbuatan nami naso di kehendakmu Tuhan asa boy hami Tuhan marlasni roha boy majalo berkat nasiap koi Tuhan jala saboy hami Tuhan marulupoluk diari akan anaing roh marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus ma upasahat kami tangiang namion amin. Tuhan nga ubege hami di patariason na posom hatam di tonga-tonga ni pertanyaanganon na di jabu suang sone na di bagas joromon tumangihon saluhut nai alaya li Tuhan pasu-pasu jala pargugui mahami laho mangulahoni asa hobar ulaho kami itu lomoni roham ga bedang mamulus sabing hatami sian pardinegian nami alay margo gumahan mangulahoni di tonga-tonga ni panggulmit ni mulu nami Tuhan di bagasan borminon buat kami maditangian nami akasakap ni huriam nanaing si patupaon ni huriam ditikin na jumonohon ima laho mabongoti bagas joro naung di luas sojongjong di buat namion gabe sadahuria ima di HKBP Sikem moliate madi huali Tuhan ala ni pasu-pasum dosa luhut na iya li Tuhan dipakai ho diparpisuki ho jala di tangan-tangani ho akan amar holong ni roha mangalehon tenaga pikiran laho makobasi pembangunan ni huriai masih marohamali Tuhan marsakap ma uriai diresmihon di hari Minggu nanaing roh padao masa luhut akka abad-abad asa anggiat ali Tuhan marhite-hite peresmian nilam tarida ma ali Tuhan na didongani hodo hami saluhutna terutama ma panitia dohot akka pangula nama karejui pembangunani atau ngade Tuhan sailang tabay mapasu-pasu diaka naung mangalehon rohan nang pikiranna laho pasauton sakap ni rohani hurian Tuhan di bagasan bormenon hubuak kami di tangiang nami sudia aka pangula ni hurian belai siang nautibo songsone nanga kapangula ni huria uduan ni huria
prodisli tahe akta aktivis nah toktong saya berperan serta di Siganuk hari Minggu pertanyaan songon bornginon saya lam tabay magugu nang hahipason di hami saluhut na laho mangulaho nakana hobar tu ulaw nami ganuk marsada-sada pasu-pasu manangaka keluarga nami manguduti ari naung pinaradim di hami ganuk marsada-sada di bagasan hahipason alaya li Tuhan asabui dapot nami hahipasoni sailehon madihami ali Tuhan rohana patut tu protokol kesehatan naung niaturhon ni pamareta asa anggiat marhite kepatuhan nami ia li Tuhan dapot nami hahipasoni asi marohama li Tuhan ragam do upaya dibahen pamareta nangakana humalia kami laho mangalehon hahipasoni alaya li Tuhan olo sipata lupa diaka pelaksanaane gabe marhite olo sipata ali Tuhan gabe marhite ma ro akasahit naso hinaromohon ni roha tongali Tuhan selam tabay madihami roha kepatuhan uduk ni roha manang didia pehami ari Tuhan baik di tonga-tonga ni lingkungan di inganan parkarijuan manang dia kadak danak namar sikola li Tuhan roha patuh tu aturan nan yaturhon yak kapangajari asanggiat ali Tuhan marhite tarida ma ali Tuhan na diajari hodo nasida marhite akan atoras nangaka pangajari pe lehon malabas ni roha dia kapangajari Tuhan asa dalam situasi saunari ali Tuhan di masa-masa ni kopiton asalam martabata balabas ni rohana sida mangalehon pangajarion tuak kaya nakon asanggiat marhite ali Tuhan martaba pengetahuan nasida martaba nang roha kepatuhan dia kaya nakon naung pinasanya kanatoras tuak ka pangajari Tuhan suang-songoni nang dibornginon buat kami di tangiang nami Tuho akaruas ni huriam natongon diobason di bagasan parsahiton dijabu manang di rumah sakit penasida dalam perawatan Tuhan pasu-pasu maaka upaya pengobatane marhite-hite ubat na pinangan nasida marhite si panganon dohot si inumon ima ali Tuhan pasu-pasu asa marhite dapotan hama malum akka namar sahid suang songoni nang akka para medis peli Tuhan na merawat akka namar sahid dijabu manang na di rumah sakit pe nang nasida pe setabay magugo nang hahipason suang songoni bisu masanggiat marhite nasida li Tuhan gabe dapotan hama malum ni parsahiton akka namar sahid Tuhan diborngenon buat kami di tangiang nami akka ruas ni huriam natongon nunga mamuka akka parumah tanggaon ne baru ali Tuhan pasu-pasu manasida asanang nasida piali Tuhan dapotan akka nasinakap ni rohana marhite-hite nanilehon wali Tuhan nahinirim ni rohana sida di akka pariana kono songoni nangakaya nakon ni huria mali Tuhan naung masihol dapotan pajupang dohot rokap ni todina pamatok tongali Tuhan na pajupak koni asanggiat pajupang nasida boy membentuk keluarga na baru di tonga-tonga ni nahumalia kami nangakaya nakon ni huriang Tuhan naung menyelesaikan akaparsikolaan masih hol di basa-basam dia kaperkerijuan nah hinalunguton ni rohana pamatok tongali Tuhan nama masu-masuhoni masih maroham sai tangihon maaka tangiang ni
kaya nakon na makalunguton akka parkarijuan ng roka songoni nang akka keluarga na makasiholi haroron ya kaya nakon di tonga-tonga ni keluarga nasida asima rohamali Tuhan nang dibagasan borninon wa kami ditangiang nami sude akka nasinakapan ni ganuk akka keluarga ruas ni huriang manangahape nasinakapan ni rohani akka ruas ali Tuhan pasu-pasu mai saluhutna asa marhite ali Tuhan lam martabata balas ni roha nasida lahu mamuji dohot pasangapon guar munasun badiai Tuhan mulakne maha mesian partangianganon upasahat tami madaging nang todinami tuho di bagasan pangaramotionmu asanggiat ali Tuhan dao siang marani daging dohot todi sahat tami tu bagas nami ganuk marhahi pason pajupang dohot akan aku haholongi ami di bagasan lasmi roha Tuhan perdosa nagudang dohami asima roham dihami saluhut na ali Tuhan say marpamuati maroham manalpuhonaka pangalaw sion nang dosa nami nangalani ali Tuhan tarabat pasu-pasu naung pinaradim dihami ganuk marsada-sada jalo matangiang ile-ile nami Tuhan naung sobahok kami tuho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali di bata amanami na di banua gijang podo haroruan salut silehon-lehon na dinggan dod nasa ulibasa na moliutus upasat tami masanalomi tuhami bilan nami tuho sejalo mai gabi uak na khusus di jolom pasu-pasu majalara-moti asa parhasyang hami pilihanon pati burhon harajam mutonga-tonga ni huriam dohot di portibion buai marwana mi marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang di sileo-leo mitu hami asalam girgir hami madok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rapi tamangido di tangiang alia manami na di banua gijang saya pinrobadia magwarno saya roma harajaumu sesaut malam maroham di batongon sonna di banua gijang leong matu amin serohang uluan siapa hari sesa marusa nami som panesa nami idusa di manawar dosa tuhami unang hami tugiot pangujunan malua mahami sian pamago ay honap punang toto gugun rodia sangabon saliling dililing amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus roh tolong ni rohani debata amata
do persauran itu di perbadia mana mangaramoti dot nama masu hamu saluhutna. Oras madita